već tu je grana naša. Mi da kopamo, pa njoj. Na korijenu voli. Pa ti naš bolje vidi. Ali ima da prostora do dama. Minimalno dama. A jebi. Da. A pjede ne ide. Idemo ovo tu. Probaj se, na ovu tu treba. I stavila na korijenu. Dobro, to je gotovo. Još malo, još malo. Ovo je drugo, ovo je tamo, tam ne mogu. Ti naš bolje gleda da odgovori. Meni drago ako mogu pomoći, ono... Pogledaj. Ova najvjerojatnije, ova je vrisnula najvjerojatnije. Ali može izvući korijen i ova ti druga veže isto. Da, sad će ga izvući. Da, ide. E sad moraš izvući nju. Ide. Znači jedan će ti otpast, vjerojatno drugi će se izvući. Evo, ovo. Napravo nju. Krivo. Budemo do nje, da se bliže stupa. Neće mi malo bliže. Da ti ne stega vode. Još malo bliže. Onda pucam. Ide dobro.